Sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi nutaarsiassaatitta ilaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. NunaOilimi siulittaasup tunuarneratigut siulersuisuni ilaasortat allat sisamat aamma tunuarput. Taamaalilluni NunaOilip siunissaa apeqqusernarsilluni. Piginnaaneqartorujussuarnik annaasaqarpugut. NunaOilimi siulittaasup tunuarneratigut siulersuisunik ilaasortat allat aamma tunuarnertik Naalakkersuisut Siulittaasoqarfiata pisortaqarfianut ippassaq nalunaarutigaat. Tunuarnermut peqqutit arlaqartut pingaarnerit ilagaat ingerlatseqatigiiffimmik NunaOilimi killissaa qaangerlugu sipaarniaqqusineq, naak siusinnerusukkut sakkortuumik sipaarniartoqareersimagaluartoq. Kingullerni sipaarniarsimavugut budgetterput millisorujussuarlugu. Sulilu immaqa aamma periarfissaqaraluarpoq sipaassalluni, kisianni inuit sulisussat taama ikitsigitillugit suliassaasut, NunaOilip suliassai naammassisinnaanissaa uagut qularigatsigu tassa tunuarnikuuvugut. NunaOilip sipaarniartariaqarneranut piumasaqarneq Naalakkersuisut Siulittaasoqarfiata pisortaqarfianiit ulloq 7. oktober allakkatigut siulersuisunut saaffiginnissutigineqarpoq. Tamannalu NunaOilimi siulersuisuulersimasut apeqquserpaat. Ataatsimiinneq ingerlanneqarsimavoq oktoberip 7-ani. Tassani naalakkersuisoqanngilaq, inatsisartoqanngilaq. Aappaatigut politikkimik tunuliaqutaqarsimaneq assut misissorusunnarpoq, ilumut politikkikkut ataatsimiinneq ingerlanneqarsimavoq soorlu tunuliaqutaqarluni politikkikkut paaserusunnarpoq. Apeqqutillu pingaartut aappaa naalakkersuinermut tunngavoq. NunaOilimut tunngasoq politikki sunaava? Ila Inatsisartut naalakkersuisussallu qanoq isumaqarpat NunaOilimut tunngasumik? Apeqqutit akissutissarsiffigineqarusuttut arlaqaraluartut NunaOilimi siulersuisut tunuarneratigut ingerlatseqatigiiffik immikkut ilisimasalinnik annaasaqarpoq. Piginnaaneqartorujussuarnik annaasaqarpugut. Immikkut tassa Norgemi misilittagallit, Norge arlalitsigut malinniartarparput nunatsinni soorlu tassani ineriartorsimaneq pillugu. Naalakkersuisut siulittaasorigallagaat Kim Kielsen kiisalu Naalakkersuisup siulittaasoqarfiata pisortaqarfianut pineqartoq pillugu oqaaseqartitsiniaraluaratta iluatsinngilarput. Tuluit aatsitassarsioqatigiiffiat London Mining aningaasatigut ilungersunartorsiortoq naliliisartut arlallit aviisimi Politikenimi oqaatigaat. Aatsitassarsioqatigiiffiulli isukasiani saviminnissarsiorfiliornissamut pilersaarutai ingerlaannartut London Miningimi attaveqarnermut pisortaq Kaj Kleist oqarpoq. Pissanganalaanngitsuunngilaq atsiornissaq. Naalakkersuisut aamma London Miningip aatsitassarsioqatigiiffiup isukasiani piiaanissamut akuersissutaat atsioqatigiinnikkut siorna oktoberimi naqissuserpaat. Timitaliinissamut una alloriarneq pingaarutilerujussuuvoq aamma aningaasatigut annertoorujussuarmik sunniuteqartussaassooq. London Miningilli aktiaataasa nalingi apparujussuarsimapput. 2011-mi maajimi aktiaataat ataaseq 40 koruunit missaanik akeqarsimasoq massakkut 2014-imi 5 koruunit missaanut apparsimasoq aviisip Politikenip allaaseraa. London Miningilli Nuummi allaffeqarfiani ernumanngillat. Tassa pilersaarutigut suli ingerlapput aammattaarlu matunissatsinnik eqqarsartoqanngilaq. Ullut tamaasa aamma Londoni attavigigatsigit taamaattumik imatut uagut ernumassuteqanngilagut pilersaarutip maanngaannarnissaanut. London Miningip Sierra Leonemi saviminissamut aatsitassarsiorfiata anginerpaap nappaat ulorianarluinnartup Ebolap tuniluunnerata kingunerisaanik aatsitassarsioqatigiiffiup aningaasaqarneranut eqquisoq ilaatigut aviisimi Politikenimi allaaserineqarpoq. Saniatigullu saviminissamut akigitinneqartoq ukiut tallimat ingerlaneranni aatsaat taama appasitsigaaq. Soorunami pissutsit ernumanarsinnaapput aammattaarlu nunarsuatsinni saviminissap akiata apparneratigut ajornartorsiutit aamma aningaasatigut ernumanarsinnaapput. London Miningilli isukasiani saviminissamut aatsitassarsiorfiliornissaanut pilersaarutai ingerlaannarput taamaattorli. nunarput aamma nunarsuatsinnut ilaammat taamaammat sunniutigisinnaasaat assigiinngitsut uagutsinnut aamma nunatsinnut tussinnaasarput. Taamaattorli. Tassa pilersaarut suli ingerlavoq aammattaaq neriuutigaarput ingerlaqqissasoq. Kommunit akornanni aappaagumut aningaasanut missingersuutit suliarineqaleruttorneranni nalorninartorsiortoqalerpoq, maanna naalakkersuisuugallartut naligiissaarinissamut pilersaarutigigaluagaat pititseqisoq unitsiinnarneqartoq ataasinngormat nalunaarutigineqarpoq. Naligiissaarinissamut pilersaarutaagaluartoq malillugu Kommune Kujalleq 23 million koruuninik pissarsinerulersussaagaluarpoq. Kommuneqarfik Sermersooq pilliuteqarnerpaalluni 54 millioner koruuninik kommuninut allanut akiliinerusussanngoraluartoq. Qeqqata Kommunia 3 millioner koruuninik annaasaqartussaagaluaq, Qaasuitsullu Kommunia pissarsinerpaalluni 34 million koruuninik aningaasaateqarnerulersussaagaluartoq. Aappaagumut kommuninut naligiissaariallarnissamik aaqqissuussinerup unitsinneqarallarnerani Kommune Kujalleq aamma Qaasuitsup Kommunia aningaasatigut annaasaqarnerpaapput. Sipaarniartariaqalernerlu soraarsitsinermik kinguneqartinneqarnissaat avaqqukkuminaassasoq Kujataani Qaasuitsumilu borgmesterit naliliipput. Naalakkersuisunit Kommune Kujallermut aamma Qaasuitsup Kommunianut aggustip 20-ani neriorsuutigineqartut isumallualersitsisimagaluaqaat. Tassa Kommune Kujalleq 23 millioninik aammalu Qaasuitsup Kommunia 34 millioninik pissarsisussanngorlutik. Nuannersortaa tassaavoq uku aningaasat uatsinnut akuersutigineqartut takusinnaagatsigu 34 millioner. Massakkulli aningaasat taakkua 2015-imut isumalluutigisinnaajunnaarpaat. Taakkulu kommunimut annertoorujussuarmik sunniuteqartussaavoq ingerlatsineq eqqarsaatigalugu, taava aamma sanaartorneq eqqarsaatigalugu. Taamaattumik taassuma kingunissai massakkut suliaralugu allaffissornikkut massakkut aallarteruttorpagut. Aningaasat taama amerlatigisut uagut imaaliallaannaq nassaarisinnaannginnatsigit, taamaammat kinguneqaatissat ilaat soorunami qularnanngitsumik tassaassaaq inuit ikittuunngitsut aamma allatut ajornartumik taamatut suliunnaarsinneqartariaqarnerit. Soraarsitsinermik kinguneqassava? Taanna avaqqukkuminaattorujussuussagulerunarpoq. Qeqqata Kommunianili innuttaasut ernumassutissaqanngillat. Tassa ilisimaneqartutut Qeqqata Kommunia kommuninut allanut 3 millionimik aningaasartuuteqartussaagaluarpoq, akiliisussanngoraluarpoq. Taamaalilluni taanna 3 millionit annikitsunnguugami tassuunaqquullugu toqqaannartumik uagutsinnut sunniutissaa annikitsunnguuvoq. Kommune Kujallermi Qaasuitsup Kommunianilu 2015-imut aningaasatigut isertitassat naatsorsuutigineqartumiit ikilisussanngornerisa kingunissai atorfilittanit politikkikkullu akisussaasunit ulapputigineqaleruttorput. Taamaammallu pilersaarusiorpugut qanoq iliorniarluta, maannakkullu tassa atorfilittatsinnut nalilersortipparput kinguneqaatissat suut kingunerissaneraat taakkulu eqqartorneqartussaapput ualimut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap immikkut ittumik marlunut ataatsimiinnissaa. Ingerlatsineq tamarmik qamaarneqaqqittussaassooq, taama sanaartorneq massakkut annikkereeqqisutut oqaatigineqarsinnaasoq. Imaassinnaavoq tamarmik unitsinneqartoq. Tassa kingunissai. Qaasuitsup Kommuniani Kommune Kujallermilu soraarsitsiortortoqariaannanngortoq Kommuneqarfik Sermersuumi sulisunik 75-inik soraarsitsinissaat aalajangiussimaannarneqarpoq. Nalinginnaasumik sullipput. Naak naligiissaarinarmut aaqqissuusseqqinnissamut suliaq unitsinneqarallartutut tusarliunneqaraluartoq soraarsitsinissaq unitsinneqanngilaq. Eqqarsaatiginartorujussuuvoq, allamik suliffimmut ujaasipallassuugut, kina soraarsitaaniarpa, ila. Taannartaa aamma malugigamikku ippinnarpoq. Sulisunik 75-inik soraarsitsinissaat suli pilersaarutaasoq Kommuneqarfik Sermersuumit naqissuserneqarpoq. Sipaarniarneq avaqqussinnaanngilarput. Kommuneqarfik Sermersooq 54 million koruuninik naligiissaarinarmut akiliuteqareeraluartoq naligiissaarinermut aaqqissuusseqqinnissamut suliaq ingerlaannarnissaa ernumatigineqarmat nalorninartorsiortoqarpoq. Naalakkersuisut nutaat 28. november kingorna ivertinneqarpata paasinarsissooq aatsaat susoqassanersoq. Taamaattumik nangiarnartorujussuarmik inissinneqarpugut. Sulisulli 75-it soraarsinneqassapput. Ulluinnarni suliassagut suliariinnarpagut kisianni tusarlerneqarnikuuvugut soraarsitsisoqassasoq. Massakkut tusarlerneqanngilagut soraarsitassaat unitsinneqarnersut. November 20 missaani naggataajussumik paasineqassapput taakku inuit soraarsitaassallutik. Massakkorpiaq tassa 75-it, minnerpaamik 75 taakku atit qinaarpagut. Taava taakku pereerpata, taava tullinnguuppoq. Taakku iluanni kikkuussanersut taakku qinissallugit. Qujanaq. Qujanaq. Aalajangiiniarnerlu oqitsuinnaanngitsoq borgmesteri oqarpoq. Qinigaq kinaluunniit inuullunilu misigissuseqarpoq. Kisianni piffissanngortarpoq aamma aalajangiissalluni imaannaanngitsumik. Kommunit akornanni naligiissaarinissamut pilersaarutit allanngorsinnaaneri Inatsisartut novembarip 28-ani qinersisoqareerpat paasinarsissaaq. Ataatsimoortumimmi tapiissutit naligiissaarinermullu aaqqissuusseqqinnissat naalakkersuisunngorumaartunit ingerlateqqinneqanngikkunit allanngortinneqarsinnaapput. Kommuneqarfik Sermersuup KANUKOKA-mit ilaasortaajunnaarniarluni aalajangersimanera pisortatigoortumik suli KANUKOKA-mit nalunaarutigineqanngikkaluartoq inatsisitigut kingunerisinnaasai pillugit KANUKOKA-mi siulersuisut ataatsimiititsitigeqqammerpaat. KANUKOKA-llu siulittaasua kiisami pineqartoq pillugu siulersuisut ataatsimeeqatigereerlugit oqaaseqarsinnaanngorpoq. KANUKOKA-p siulittaasuata apeqqarissaarfigineqannginnerani una takoqqaalaariartigu. Kommuneqarfik Sermersooq 54 millioninik pilliuteqassasoq. Kommunit akornanni naligiissaarinissamut Kommuneqarfik Sermersuup 54 millioner koruuninik akiliinerunissaa naalakkersuisuusimalersunit siunniunneqaraluarpoq. Akuersisut tamatumunnga tunngaviussavakka nalunaaqqullugit. 54 millioner koruunillu akiliinerusalernissaq akerleralugu Kommuneqarfik Sermersuup KANUKOKA-mit ilaasortaajunnaarnissaa kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartunit aalajangerneqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuup KANUKOKA-miit ilaasortaajunnaarnissaa kommuneqarfiit allat borgmesterinit nakeriallaatigineqaqaaq. Soorunami uagut uggoraarput taamatut Sermersuumi amerlaneroqatartut kommunalbestyrelsimi aalajangernerat. Uggornartorujussuuvoq taamatut anisussanngornertik aalajangiummassuk. Tassa nakuunerunissaagaluaq kommunit kattuffiat taamaalillugu innarlerneqartutut isigivaat. Sermersuup kommunalbestyrelse tassa taanna aalajangernera uagut susinnaanngilarput, tassa taanna tusagassiuut tigussavarput, taavalu aniniarneq taakku nammineq suliarissavaat. KANUKOKA-p siulittaasua sammisamut atatillugu pulaartigaarput. Martha Abelsen, tamassa kiisami sapaatip akunneri marluk qaangiullartut oqaaseqarsinnaanngorputit. Kommuneqarfik Sermersuup KANUKOKA-minngaanniit anilerpoq, illit KANUKOKA-mi siulittaasutut. Arlaannik ileruteqarsimannginnerit uggorivit? Siullermik erseqqissaatigissavara tassa tusaasiutinik nalunaarutitsinnit erseqqissarparput. Kommunalbestyrelsip aalajangernera Kommuneqarfik Sermersuumiit suli pisortatigoortumik KANUKOKA-mi nalunaarutigineqanngitsoq. Kisianni siulersuisut suliassartik tiguaat annertuumik tusagassiuutitigut sammineqareertoq pinngitsoornani akisussaassuseqartumik eqqartortariaqaratsigu. Taannalu eqqartorsimavarput suut kingunerisinnaaneri, kingunissaat inatsisitigut suut allatut ajornartumik takusariaqaratsigu. Siusinaarlutit arlaatigut iliuuseqarsimasinnaanngikkaluarpit uku taama ajortigisumik isaasereerlugu pisoqannginnerani? Ataatsimilluunniit pasitsaasarisoqarnikuunngilaq aniniarnermik kommunalbestyrelsimi aningaasaqarnermik ataatsimiititamilu saqqummiisoqarnikuunngimmat. Taamaattumik uagut kattuffittut suliassagut kommunit ataasiakkaat, ataatsimut kommunit taakkua sisamaasut, annertuumik sullinneri ataatsimoortillugit suliariuaannarpagut, imannak aniniarnermik imaluunniit tunuarniarnermik eqqarsaasersuutit aallaaviginagit. Tassa ilissinnut tupaallannarpoq una pisoq. Assorujussuaq siulersuisunut tupaallannarpoq uggornarlunilu piffissami ataatsimoornissamik pisariaqartitsinerpaaffiup nalaani Kommuneqarfik Sermersuumi amerlanerussuteqartut aalajangernerat. Kisianni aamma ukiut kingulliit aamma aallartippoq 20 millioninik, massakkut 54 millioner, nalimmassaaruni tassa taanna 74 millioner. Oqaatigineqartuaannarpoq Sermersuuminngaanniit ilissi sunngippallaartisi. Ikiornerisimasinnaanngikkaluarpisi taamaalillusi pasitsanneralisi? Ila. Kommunit tamarmik ataatsimut sullinneqartussaapput. Aamma KANUKOKA-miit taamaallaat nalimmassaarinermut tunngasut suliarineqarneq ajorput. Aamma amerlanerussuteqartut ikinnerussuteqartullu oqariartuutaat ataatsimut tamarmik isiginiarneqartarput nalilerneqartarlutillu. Kommunit tamarmik peqataanikuupput uani sulinermi. Uagut peqataanikuunngilagut siorna Naalakkersuisut 20 millioninik kalerriinngivillutik oqariartuuteqarmata inatsimmi pingajussaaneerinninnermi. Tassa Kommuneqarfik Sermersuup anineraani tassa 40 procent tassa ilissi isertittakkasi annaalerparsi. KANUKOKA oqaluttuaannanngoriaannaava? Naamik, aatsaat iluamik KANUKOKA pisariaqartinneqartoq kommunit pingasuinnaappata imaluunniit sisamaappata. Tassa ingerlaarsinnaavusi pingasuinnaagaluarpata. Ilaana, taamaassinnaavoq. Ingerlaqqissinnaapput. Martha Abelsen, qujanaq naggersinnaavit. Ilissilu. Qujanaq pillugu filmiliorluni unammisitsinermi atuartut Qassiarsummeersut ajugaapput. Taamaasillutillu 10.000 koruuninik akissarsitinneqarlutik. Pinngortitap soorlu uani takusinnaasatsinni ersersilluarneqarnera ajugaanerannut tunngavilersuutigineqarpoq. Unammisitsinermi atuaqatigiit katillugit 26 peqataapput. Taakkunannillu Qassiarsummiuaqqat ajugaasuusut avatangiisinut pinngortitamullu naalakkersuisoqarfiup nalunaarutigaa. Julia Berthelsen, erinarsuummi qujanami erinarsortoq, aamma isiginnaartitsisartut peqatigiiffiat NAIP, kikkut ajugaasutut toqqarneqarnissaannik naliliillutillu aalajangisuupput. Ukiortaamiit angallassinissamut kiffartuussinissamik isumaqatigiissutissat suli isumaqatigiissutigineqanngimmata juulliliartussarpassuit eqqorneqarput. Siumut bilitsisisoqarsinnaagaluartoq uternissamut bilitsisoqarsinnaanngimmat angalasussat angalatitsisullu kipiluttunartorsiorput. Ja, mig, altså min kæreste, og så nok flere elever. Qaqortumi ilinniartut ilaat aappanilu juulliliarnissaminnut bilitsisiniaraluarpoq. Og jeg har tænkt på at tage til Sisimiut sammen med kæresten. Aapparalu Sisimiuneqarnissarput eqqarsaatigaarput. Nej, at fra Narsarsuaq hertil. Ilinniarfiummi akiligaanik ukiumut ataasiarluni illoqarfigisaminut akiliunneqarsinnaanini juullimi atorluarusukkaluarpaa. Problemet er, at der er ikke nogen rejser fra Narsarsuaq hertil til Qaqortoq. Narsarsuarmiit Qaqortumukarnissarput ajornartorsiutaavoq. Qaqortumiit Sisimiunut ajunngikkaluarpoq. Ilinniarfiup aqqutaa akilertussaamagu angalanissatsinnut pilersaarut pisariaqartinneqaraluartoq bilitsisiniarsinnaanngikkallarpugut. Nuuk Sisimiut, det gør også ofte. Kisimiinngillalli. Tassa arlaqarput bilitsisiniaraluarluta unissutigigaat utimut suli inniminniisinnaannginnertik peqqutigalugu. Ernumagivaat ilinniarnertik imaluunniit suliffitsik uterfissartik nalullugulu qaqugu ila bilitsisinnaanerlutik. Kujataani angallassineq qulimiguulimmik 75 procenti. Imaatigullu angallassineq 25 procentiussanersoq. Kitaata Tanullu akornanni qanoq angallassisoqalissanersoq. Ullumikkut timmisartut naalagaata Jan Olsvig. Qeqertarsuup Tunuani allannguisoqassanersoq. Kiisalu Uummannamut Upernavimmut Qaanaamullu angallassinissat qanoq isikkoqalissanersut suli nalunarmata angalasussat angalatitsisullu naammagittarunnaarsimapput. Inuppassuit saaffiginnittarput nalornillutik, apeqqutissaqarlutik, immaqalu qanoq utaqqikatannerup piani naammagittarunnaarlutik. Ja, det har jeg også tænkt mig, men Ilinniartorli suli utaqqisariaqarpoq. Det håber jeg, hvis der er nogen. Neriuppunga bilitsit nukupallassanngippat. Bilitsimmi akikinnerit aamma ingerlapallattaqigamik. Utaqqikatannarpaasissutissanik pinissaq. Killiffik sumiippa. Qaqugu naatsorsuutigissavarput tusagaqarnissarput ila paasissutissanik utaqqikatannarseqaaq. Juullilianngitsoortoqariaannaavorlu. Ja, så bliver jeg sgu da ked af det. Jeg kommer ikke til at se min familie. Jeg har ikke set den i et år. Tamanna ajuusaarutigissavara. Sisimiunimi ilaquttakka ukioq ataaseq takusimannginnakkit ajuusaarnersaqaaq taamaassappat. Angallassinermut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutissaq nunarput tamakkerlugu atuutussaq ukiumut 123,6 millioner koruuninik Inatsisartut aningaasaliiffigerigaat piaartumik suliarineqapallassasoq Inatsisartut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaani siulittaasoq Jens Immanuelsen ippassaq neriorsuuteqarpoq. Naalakkersuisut sisamat tassaasut Nick Nielsen, Jens Erik Kirkegaard, Steen Lynge kiisalu Sivert K. Heilmann tunuarnerisigut naalakkersuisoqarfiit Inatsisartunut qinersisoqarnissaata tungaanut agguaateqqinneqarput. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisup Finn Karlsenip inuussutissarsiorneq aatsitassat aamma suliffeqarnermut naalakkersuisoqarfik oqartussaaffigilerpai. Avatangiisinut pinngortitamullu naalakkersuisup Kim Kielsenip maannalu aamma naalakkersuisut siulittaasuattut inissisimasup ineqarneq nunanullu allanut tunngasunik naalakkersuisoqarfik oqartussaaffigilerpai. Ilaqutariinnermut inatsisinillu atuutitsinermut naalakkersuisup Martha Lund Olsenip peqqinnissaq ilinniartitaaneq ilageeqarneq kultureqarneq naligiissitaanermullu naalakkersuisoqarfik oqartussaaffigilerpai. Kiisalu attaveqarnermut naalakkersuisoqarfik aningaasaqarnermut nunanullu namminermut naalakkersuisoqarfimmut Vittus Qujaukitsommut nuunneqarput. Uagullu tungitsinneersumut saariarta. Qineqqusaartitsinerit KNR-imik malinnaaffigineqanngitsut takorloorneqarsinnaagunanngilaq. Immikkummi qinersinissaq TV-kkut, raatiukkut nittartakkakkullu aamma tamatumuuna annertuumik malinnaaffigissavarput. Pisarnertut illoqarfinni arlalinni TV-kkut toqqaannartumik qineqqusaartitsisoqassaaq. Taakku aallarnerlugit Ilulissat Timersortarfianiit oktoberip 24-ani TV-kkut toqqaannartumik qineqqusaartitsisoqassaaq. Sisimiuni Nuummi Qaqortumilu qineqqusaartitsissaagut, saniatigut nutaatut Narsami aamma qineqqusaartitsisoqassaaq. Qineqqusaartullu minnerunngitsumik qinersisussat qinersinissaminnut tunngavissaqarluarnissaat anguniarlugu allamik nutaamik aallakaatitseriaaseqartoqassaaq. Partiit ataasiakkaarlutik ilisaritinneqartarnerat oqallinnermik nanginneqartartoq pinagu ukioq manna allatut aaqqissuussivugut. Sammisat qulequtakkaarlugit partiit tamarmik qineqqusaartaanit sammisat pineqartut oqallisigineqartassapput. Neriuutigaarpullu sammisanut aalajangersimasunut partiit itinerusumik isummersortillugillu oqallitsittassallugit aamma partiit isummersuutaasa assigiinngissusaat tassuunakkut ersersinniartassavarput. Tamannalu qinersisartut qinersinissaannut pingaaruteqarnerussasoq isumaqarpugut. Skal ind og sætte deres kryds. Nunatta Atuagaateqarfiani isertartut nukarlerpaat, tassa Naalungiarsuit, aamma aaqqissuussiffigineqartarput. Nuunuaqqallu aallarsarinnerulernissaannut sungiusarneqartut alakkarpagut. Atuagarpassuit avatangiiseralugit. Naalungiarsuit timersortinneqartutullusooq iliortinneqarput. Anaanarpaaluit nuunuaraatsitik aalassarinnerulersinniarlugit. Danmarkimi Skype aqqutigalugu ilitsersuisulerlutik. Meeraaraatitik eqaarsaartippaat. Qungasequtini imaat taamatut aqqusaarfigeqattaaratsigit pikkusuttorujorujorujussuuvoq. Taava aamma aalatillugu illaqattaalaarpoq. Meeqqat inuusuttuaqqallu 18-it tikillugit ukiuttut Nunatta Atuagaateqarfiani meeqqanut immikkoortortami sammisaqartitsisoqartarpoq. Naalungiarsunnullu aaqqissuisarneq ukiuni kingullerni oqaluuserineqartalerluni. Meeraaraaqqat aamma taakkua imaat samminerusariaqarlutigit. Taava massakkut tassa taanna meeraaqqanut imatut sammisassaqartitsineq ingerlattalerparput. Øjne, ører. Kinden, den er rød og rund. Altså, det er at udvikle deres motorik og deres Meeraaqqat aalassarissusiat malugissusiallu timertillu aalatillugu timip aalasinnaassusia misilittarpaat. Ungasiinnaaniillu ilitsersuisulernni meeraaqqanik eqaarsaartitsineq anaanaasup iluarisimaarpaa. Aamma periarfissaq imatut annertukulukuluarneq ajorama nunatsinni arlaannik allaalaartunik misigittagaqassalluni. Taava tassami alutornarnermut allanut aamma misigisaqarfigilaarlugu mikisuara. Lille Peter Edderkop kravlede atter op. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.